So guys, what's up with you guys? I love you. They call me Charles Slick, by the way. Vida da Hesia. Right here in Cbram Production. So these are some of our makings and gotta cut my hair before I go on set again. Imagine you and I, I do. I'm about I think about you day and night. Every day and night. Baby, imagine you and I, I do the do. Think about you day and night. My boss right here. Baby, it's alright to think about the one you love. It's alright to think about the one you love. You know fi heart of life. Baby, now you I want. Make you be my wife. Baby girl, you will never. He break your heart, you dey complain. He free your mind, you dey complain. Why you dey complain? Tell me why you dey complain. He free your mind, you dey complain. Why you dey complain? Tell me why you dey complain. Just coming back to my brand new life. But the cutest guy in town, you know what I'm saying? Now he dey make me dey navigate. So, we know how to do best right there. I go follow you to your place, oh. Yeah, guy. Yeah, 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 yeah. Say your body dey navigate. Yeah. Go check it. It be you when I want it. My hairstyle. It be you when I need it. It be you when I love it. I go take you to church.